Miś wyrusza na wędrówkę. Pójdę na wędrówkę, postanowił miś. Zanim dzieci przyjadą z nadmorza, wrócę. Spakował plecak i wyruszył w drogę. Idzie polną ścieżką. Doszedł do łączki, a tam spod kępy traw tryska chłodne, czyste źródełko. Umoczył miś łapkę w wodzie i zwilżył wodą nosek. Uff, jak gorąco. Idzie miś dalej. Patrzy. W prosie stoi strach. Misiu kochany, prosi strach, wyręcz mnie na chwilę. Postój tu w prosie i odpędzaj wróble. Skoczę do źródełka. Pić mi się chce, taki dziś upał. Dobrze, zgodził się miś. Strach pobiegł do źródełka. Wróble od razu zobaczyły, że stracha już nie ma. Ćwir, ćwir, wcale się ciebie, misiu, nie boimy. Lecą wróble do prosa całą gromadą. Miś macha łapkami, podskakuje. Aż się zasapał, biedaczysko. Zmykajcie stąd, nie hałasujcie, woła. Wróble nie boją się poczciwego misia. Zajadają się z apetytem ziarnka prosa i śmieją się z niedźwiadka. A strach długo pije wodę w źródełku. Zmęczony miś usiadł na miedzy. Uszko mu się jeszcze bardziej opuściło ze zmartwienia. Człap, człap, wraca już strach. Oj, w samą porę.